lanjana. Sedek dina anu, nuju anaké ramé magarapan di cariké. Ada ané nenggala, ada ané nglampit, tur ada ané suba mamula. Ditu liu kedisé mapunduh-punduh ngalih amah-amahan. Ada kedis kokokan, ada kedis cedrong, lan ada kedis prik. Nah, sedeng I Teha ngalih amah-amahan, saget ada kedis gedé uli Teluk Pasih. Béh, buluné samah, kampidné lumbang, matané gedé, tur galak pesan. Kedisé ento madan Samut. Samut tuun bareng ngalih amah-amahan. Ento ngranayang kedis cariké jejeh pesan nabokin kedis ané gedé tur galak ento. Tusing ada ané bani paek, jejeh uliannya amaha tekén Samut. Nah, kacerita jani, ada kedis cerik ngindang di beduur madan Sang Lanjana. Béh, sliak sliuk pakeberé Sang Lanjana di duur cariké. Béh, jeg jengah pesan kenehné, nepukin ada kedis gedé bareng ngalih amah di tongos kedis cerik ngalih amah. Tur solahné jeg jelé pesan. Sabilang ada ané bani paek, nagih cotota. Nah, lantas Sang Lanjana maakin kedis-kedis cariké ento tur mamunyi. Éh, timpal-timpal ajak makejang. Yén tolih mula saja gedénan awak kedisé totonan. Iraga anak kedis-kedis cerik. Sakéwala kéné, jani kai matakon ajak cai makejang, pantes iraga jerih, pantes iraga takon. Anaké tongos iraga ngalih amah-amahan, jani ada kedis gedé, bareng-bareng ngalih amah-amahan dini. Yén cara kai, makada di tongos iraga, di umah iraga, jeg tusing pantes. Jani pabesikang kenehé lawan kedis gedéné ento. Gedénang bayuné. Oh, jani kai lakar maluin, tingalin, éh. Béh, kéto munyiné Sang Lanjana ngemaang piteket kedis-kedis cariké ento. Lantas Sang Lanjana maakin Samut, apang dadi conto yén iraga beneh tusing nyandang jejeh. Alus munyiné Sang Lanjana, krana tumbén nepukin kedis ento. Éh, né té jeroné uli dija? Bareng mai magarang ngalih amah-amahan dini. Tur tingalin tiang. Laksanan jeroné jeg tusing pantes dini. Jeg tawah-tawah gati. Mara mawa gedé nototin kedis cerikan. Béh, sajan mirib tebel kesaktian jeroné. Bani mai magarang ngalih amah-amahan dini. Béh, mara ada kedis cerik ané bani mamunyi buka kéto tekén Samut. Lantas masaut Samut bangras sambilanga gedé ngangkat. Éh, iba kedis cerik. Alus munyiné bané kéwala ngrekak gati. Éngkén, da dadi tanah lekit. Suba matrunamané ada ugén mangkin. Dong sing nawang nyéné. Né suba adané Samut Ratun Kedis uli Teluk Pasih. Degeg pesan iba mesuang peta tekéning kai. Campah di iba. Éh, iba dadi ratu kéto? Ai, ah. Né, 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 kedis cerikné sing taén kalah. Buina kai tusing mabusi tekéning iba. Jani liu anaké ngaku-ngaku dadi raja. Kéwala raja mekbang. Diapin iba gedé? Kai tusing jejeh, kai tusing moh. Diapin iba gedé? Kondén karuan taén ibané gedénan tekén taén kainé. Nah, mara kéto, lantas Samut masaut. Béh, dugas pesan iba mesuang peta tengiling kai. Pangudan ibané pelamun tain kainé dogén. Nah, apang kai nawang, tegarang iba meju. Among kén gedé tain ibané. Nah, mara kéto, masaut Sang Lanjana tusing nyak kalah. "Éh, iba sangun. Yén iba bani nolih kai meju, tusing ngamah-ngamah iba ulah, jani makipekang kemu, da tolih kai meju." Nah, mara kéto lantas sangun makipekang. Sang Lanjana ngécolang makecuk di tain keboné. Tur mamunyi, "Éh, iba sangun. Né, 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 dong iwasin, dong iwasin. Dong ngéngang matan ibané iwasin, amoné gedén tain kainé." Wah. Béh, apa mamahan ibané? Awak ibané tuah amunian. Adi bisa tain ibané gedé kéné. Béh, gelah sukai. Nah, ditu sangun ngrasa tusing nyidang ngalahang Sang Lanjana mapan gedénan tainé Sang Lanjana. Lantas sangun buin nantangin Sang Lanjana. "Éh, iba Lanjana. Saja kai kalah tunggal. Jani jalan mategah-tegahan kuda." Nah, kai sing makirik, ngajalan, tutuk kai. Nah, malunan Sang Lanjana aja Lanjana makeber. Sang Bungut nutin pakeberan Sang Lanjana. Disubané paek, Sang Lanjana ngécolang matinggah di tendasé sangun, tur nyocoh tendasé sangun. Sangun tuara ajin tekén solahné Sang Lanjana buka kéto, tur tusing brasa tendasné tinggahina tekén Sang Lanjana, mapan Sang Lanjana tuah kedis cerik. Nah, gelis Sang Satua suba tegeh pakeberné Sangun, lantas ia makaukang. Lanjana! Lanjana! Né, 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 dong iwasin, dong iwasin. Kai suba di duur gunung né. Wah, béh, amun tuah dogén pasautané Sang Lanjana. Nu dinga munyiné Sang Lanjana di maduran, sangun buin negehang makeber. Lanjana! Lanjana! Wah, buin kéto pasautané Sang Lanjana. Nu dinga munyiné Sang Lanjana di maduran, sangun buin negehang makeber. Nah, ditu koné sangun rasa kenyel, tur tendasé rasa ngatur sakit. Ditu sangun mamunyi. Aduh, Lanjana. Kai suba ngaku kalah. Tusing sida baan kai nutug iba. Jani jalan suba tuun. Lantas sangun masliuk nuunan. Sang Lanjana ngicegang nyocok tendasé sangun kanti maklupasan kulit kaun tendasé. Aduh, aduh, Lanjana. Kai suba ngaku kalah, aduh, sakit. Sambilanga nyocok, Sang Lanjana mamunyi. Oh, né suba pang tawang iba. Diastun mawak cenik. Yén ngelah daya, ngelah pepinehane ngelah, sing nandang takut. Kai tusing sangsaya tekén pasuécan Widiné, diastun mawak cenik. Kai bani nglimbakang jengahné patut, jani rasang jengah kainé. Nah, disubané neked betén, Sang Lanjana makeber tur mengkeb di betén. Sangun naanang tatu di tendasné. Makelo-kelo sangun mati ulian naanang sakit. Inggih. Wantah asapunika satuané Sang Lanjana. Tetuek satuané puniki inggih punika, kéto upah anaké demen ngrusuhin anak cerikan, tur bangga tekén déwék padidi. Yén marasa bungkulé gedénan, tur lengen gedé macocoh, da nyén sika ngajak anak lénan, apang tusing kena karma pala. Inggih. Puputang titiang satuan puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.